M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa bwalo la Tilankhuleni Ambuye, pamene ndabweranso kuti lero linonso tiuzane, tilankhulane, tiwerenge mawu a Ambuye Mulungu wathu, amene nthawi zambiri amatipatsa mudyo womukonda Iye komanso amatipatsa danga lotsatira zimene Iye akufuna. Ndikulandireni lero lino pamene ndikunena kuti perekani kwa Mulungu zake za Mulungu ndipo mupereke ku dziko lapansi zake za dziko lapansi. Lero ndi Lachiwiri la mu mulungu wa nambala 9 mu chaka chimenechi cha A, ndipo mawu athu amene tikuwerenga tsiku la lero akuchokera mu buku la Tobiti, Tobiti mutu wachiwiri, kuyambira ndime ya 9 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mercy Kimo wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi wochokera pa Mariko 12 ndime ya 13 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la Tobiti. Tobiti 2 verse 9 mpaka 14. Usiku omwewo ndidasamba kuti ndiziyeretse. Kenaka ndidapita ku bwalo, kugona pafupi ndi khoma. Sindinafunde komanso chifukwa chakutentha. Sindinkadziwa kuti pa khoma pomwepo pamwamba pa mutu wanga panali timba. Ndiye zilosi zake zotentha zinandigwa m'masomu, kuchita timatuza toyera. Ndidanka kwa asing'anga awa ndi awa kuti mwina nkundichiza. Adayesa kuthira mankhwala osiyanasiyana m'masomu, koma timatuzato tinkapitirapitira. Potsiriza pake ndidasandukiratu wakhungu. Ndidakhala wosapenya pa zaka 4. Abale anga onse adandimvera chisoni, ndipo Ahikale adandisamalira pa zaka 2 asanapite ku Elimaisi. Pa nthawi imeneyo mkazi wanga Hana ankagwira ntchito ya azimayi yowomba nsalu kuti apeze malipiro. Ankati akawomba ankazipereka kwa amene ankaziyitanitsa, ndipo iwo anankamulipira. Tsiku lachisanu ndi chiwiri la mwezi wa Distro, atatha kuwomba nsalu ina, adayipereka kwa eni ake. Iwo adampatsa malipiro ake, nawonjezerapo mwana wambuzi ngati mphatso. Atabwera naye ku nyumba kwanga, mwana wambuziyo adayamba kulira. Ndidayitana mkazi wanga Hana nkumfunsa kuti, "Kodi mwana wambuziyo wachokera kuti? Ngatitu ndi wakuba, kambwezere kwa eni ake, chifukwa ife sitiyenera kudya zinthu zakuba." Adandiyankha kuti, "Ayi, achita kundipatsa ngati mphatso, kuonjezera pa malipiro anga." Koma ine sindidakhulupirire, motero ndidamuwuza kuti akambwezere kwa eni ake. Ndipo ndidachita manyazi chifukwa cha zimene mkaziyo adachita. Koma iye adandifunsa kuti, "Kodi ndalama zanu zothandizira ena zili kuti? Ntchito zanu zabwino zili kuti? Aliyense tsopano akudziwa bwino za inu." Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera Monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu 12, kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 17. Pa nthawi yomweyo anthu ena amgulu la Afarisi ndi enanso a mchipani cha Herode adatumidwa kuti akatape Yesu mkamwa. Atafika adati, "Aphunzitsi, tikudziwa kuti inu mumanena zoona ndipo simuopa munthu aliyense. Simuyang'anira kuti uyu ndani, koma mumaphunzitsa malamulo a Mulungu moona. Nanga tsono, kodi malamulo a Mulungu amalola kuti tizikhoma msonkho kwa mfumu ya ku Roma kapena ayi? Kodi tizikhomadi kapena tisamakhoma?" Koma Yesu, podziwa maganizo awo onyenga, adati, "Bwanji kodi mukundiyesa dala? Tandipatsirani ndalama ntayiona." Iwo adamupatsadi ndalamayo. Tsono iye adawafunsa kuti, "Kodi nkhopeyi ndi yayani, ndipo dzina ndi la yani?" Iwo aja adati, "Zonse ndi za mfumu ya ku Roma." Apo Yesu adawawuza kuti, "Tsono perekani kwa mfumu zake za mfumuyo, ndiponso kwa Mulungu zake za Mulunguyo." Atamva zimenezi, anthuwo adathedwa mzeru. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, nthawi zambiri mmoyo wanga ndimayang'anira moyo wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene nthawi zonse nzeru zake zinali zopambana wina aliyense, ndipo anthu amalephera kumumvetsa bwanji. Zimandidabwitsa kuti anthu amalephera kukhala naye pafupi bwanji, chifukwa nzeru zake zokha zinali zakuya, mayankho ake anali wopambana, zolalika zake zinali zamphamvu, koma anthu adalephera kumutsata. Anthu amamutsatabe, anthu amamufunirabe zoti kufuna kumchitira chipongwe, malo mothokoza kuti tapeza Mesiya, tapeza munthu wotipatsa mawu amoyo. Koma anthu amamutsatirabe. Ndi zimene zili pa dziko lapansi, anthu amatitsata pamene tikuchita bwino. Osataya mtima. Yesu Khristu adazimva, Yesu Khristu adaziona, Yesu Khristu zidamchitikira. Ali pamene patu akumutsata, akumutsata, akumpitira, timuone kuti iyeyu achita zotani lero. Akumpezera zochita kuti timfunse, tikamtape mkamwa. Alipo otitapa mkamwa, alipo ofuna kutibwezeretsa mbuyo ndi Chikhristu chathu. Ana mwanjawu kwalaka kuchalichi ndaizosokezera mwanjawu kupopera kwentwa atende ine yakwe yakuti audyire panyuma ni chikulupi chawo. Timuchite ameneyu kanthu abwerere mbuyo, achoke mukwaya. Akulimbikira kwaya ameneyu, akulimbikira gulu la Legio ameneyu, akulimbikira gulu la amayi ameneyu, abwerere mbuyo. Ndikumakhala kusemerana zinyawo. Iyayi, awo akulimbikira ku bungwe la amayi, kona kuli mabwezi kumeneko, kuli zibwezi kumeneko. Awo akulimbikira kwaya, kuli zibwezi kumeneko. Kwana maganja, kwana tuganja. Awo amayiwo iyi kuchalichi vana kaganja kuchalichi, mwinenso ni nabambo mfumu kaganja. Iyayi, osabwezeresana mbuyo, tisabwerere mbuyo, tipite patsogolo. Yesu Khristu adakumana nazo. Abale anga okondeka, ndimanena kuti tipereke kwa Mulungu zake za Mulungu, ndipo tipereke ku dziko lapansi zake za dziko lapansi. Tikusemphanitsa, kunsakaniza, kunsakaniza. Yesu akukana. Ngaiwanganya wanganya, kuiwanganya wanganya indu, Yesu Khristu akukana, akukana kuti iwe ukhale wopemphera, nthawi imweyo ukhale ufiti. Iwe ukhale wopemphera, nthawi imweyo ukhale wamiseche. Sizofanana, zinthu zosiyana. Mkhristu amayenera kukhala chitsanzo chabwino. Mkhristu amayenera kukhala ndi mphatso zokomera Mulungu. Tikupereka chani kwa Mulungu, ndipo tikupereka chani ku dziko lapansi? Tikupereka chani ku mafumu apa dziko lapansi, ku mapurezidenti apa dziko lapansi? Mwina kuteka kuti ife mphamvu zathu zambiri zili ku dziko lapansi, tikulephera kuchita zimene Mulungu atha kukondwera nazo. Abale anga okondeka, lero akutidzudzula, lero akutidzudzula. Nchifukwa uthenga wathu wabwino ukukamba zimenezi. Yesu Khristu abwera kuzamtapa mkamwa kuti tizikhoma msonkho kapena tisamakhoma. Akuti iye ayankhe, akayankha ampezere zifukwa, akamunenere kwa mafumu. Akuayankha kuti bweretsani ndalama kuno, kuti ndalamayi dzina lili pamene pali la ndani, nkhope ili pamene pali ya ndani? Ya mfumu ya ku Roma. Ali oo, ya mwenye wa ku Roma. Perekani kwa mfumu ya ku Roma zake za mfumu ya ku Roma, perekani za Mulungu zake za Mulungu. Abale anga okondeka, kuti tikanena kuti zake za Mulungu ndi ziti, poti zonsezi ndi za Mulungu? Timayimba nyimbo ina mbuyo mu, timayimba nyimbo ina yake, zonse zimene zakamuzu Banda, zonse zimene ana onse akamuzu Banda, nyumba zonse. Timayimba nyimbo imeneyo kusonyeza kuti timamulemekeza Kamuzu, kuti zonse zimene tili nazo nzake. Tikukamba za Mulungu pano, tikukamba za Mulungu pano, amene moyo wathu, mpamba wathu umene tili nawo ndi wake wa Mulungu, chifukwa moyo utu ndi mpamba wake wa Mulungu. Iwe ukagula galimoto, wagula chifukwa choti uli ndi moyo. Akufa sagula galimoto. Iwe ukakhala ndi chinyumba, chimanshoni, wagula chifukwa cha Mulungu wakupatsa mpamba. Ndi kuti zonsezi nzake za Mulungu, moyo wathu ndi chilichonse nchake cha Mulungu. Yesu Khristu akuti perekani za Mulungu zake za Mulungu. Abale okondeka, imene amufuna kwambiri nchonena kuti atifunse ife kuti nthawi zambiri timalephera, timasiyanitsa za Mulungu ndi za dziko lapansi. Ndipo iwowo anafuna kumtapa mkamwa kuti amuone kuti ife tili pati. Wauza chilungamo kuti inutu kutchalichiso sikwenikweni, zanu nzomwezi. Alipo tu anthu amene ndithu m'malo moti apite kutchalichi ali ku mabizinesi, ali kunsika, ali ku zambiri. Mwina tikupereka dziko lapansi kulikondweretsa, kunjoya kuli pa dziko lapansi. Anthu m'malo mopita ku church ali ku nyanja, ali mkusangalala, koma kuyiwala kuti ayenera kumthokoza Mulungu amene wathandiza kuti akafikire kumeneko ndi kumasangalala. Zinali kwathuko mulungu umene wangopita, milungu yapitayo, akuti festival, anthu amakondwera kunyanjako, koma anayamba ati kuyamba kandi Lachisanu, ena anapita Lachisanu, Loweruka akungovina be balazaka, nkuchoka pamenepo kufika la Mulungulo ndekananjinanja, akuti tsiku lomaliza kutchali chosakumbukira za dziko lapansi. Timazipatsa mpata, timazipatsa danga. Lero Mulungu akuti perekani dangalo kwa Mulungu, perekani dangalo kwa amene anatilenga. Akuti kuti tipange bwanji ifeyo? Nanga ife siti tilina kukhoma msonkho? Ali khomani, sikuti tikukulesani. Sanabwere kuzasokoneza za politics kapena kusokoneza chani, aa, anabwera kuzazifikisa pake penipeni. Abale anga okondeka, alipo ambiri amene sanamkhulupirire Yesu Khristu. Ndimanena kuti alipo ambiri amene sanamutsate Yesu Khristu, amene adalephera kumudziwa. Nkutheka kuti lero mayi mukhoza kukhala mu mpingo, nkutheka kuti lero bambo mukhoza kukhala mu mpingo nkumagwira ntchito za mpingo, koma simukumudziwa Mulungu. Lerolo ndi tsiku lake mumuzindikire, muzamva kukamtapa mkamwa Yesu Khristu. Alipo amene akumtapa mkamwa Yesu Khristu ndi mafunso osagwira chifukwa choti afuna kuti akondweretse zimene iwo akuchita. Alipo anthu amene akuzemberera mpingo ndi kumausatasata mpingo kuti apeze zimene pansipo zina zimene iwo akufuna. Lero Yesu Khristu akuti mupereke ku dziko lapansi zake za dziko lapansi, mupereke kwa Mulungu zake za Mulungu. Muli nchani chimene inuyo mwina kumpatsa Mulungu? Anthu akulephera kupereka ngakhale mtulo, anthu akulephera kupereka ngakhale zinthu zopereka ku chalichi chifukwa choti akudziwa za dziko lapansi zotere. Anthu kuti lero chimanga chafika kaya 25, chinafika mpaka na 50,000. Chimanga chinafika 50,000 bagi, ndi 50,000 bagi kuchalichi akufunanso bagi, ndi kuti kuchalichi akufuna ku parishi akufuna 50,000 wapatsa, chifukwa bagilo ukaligulisa ka 40 kaya ukaligulisa 30, ndi anthu akuganiza kuti ndipereke 50, ndipereke 50, mabagi awiri, mabagi atatu. Anthu akubwerera mbuyo, ali bwana, ndisunge ndalama za dziko lapansi. Mumpatse Mulungu zake za Mulungu, zimene mwakolola, zimene mwapeza, mumpatse Mulungu. Analipo inu Ananiya ndi Safira amene anapeza zoti ampatse Mulungu, koma valepera ni wankwawo. Akolola zinthu zawo, akuti yakwana nthawi yoti akapereke kwa Mulungu, anangotenga motapa. Pamene timachitira masika atu ali kuchitika m'maparishimu. Masika ali kuchitika, onama ali nkunama. Achina Safira ndi Safira ndi Ananiya alimo, mabanja ake alipo, linali banja. Anatenga zinthu zonamanama, ali ulendo, mwapeza zimenezi, atapeza zimenezi, akunamiza Mulungu. Ali oho, mwanamiza Mulungu. Tilipo achina Ananiya, tilipo achina Safira, amene ndithu zopereka zathu zikanena kukhala zopitirirapo, chifukwa tinalonjeza kupereka chachikhumi ife, kupereka zoyenerera kwa Mulungu. Koma tikulepera, tikulepera kupereka zinthu kwa Mulungu zoti Mulungu zimkomere, zoti Mulungu zimukondweretse. Tikulepera ife kuti Mulungu akondwere ndi zimene tili nazo. Lero abale anga okondeka, mwapereka chani? Aliyense azifunse, ndapereka chani kwa Mulungu? Chifukwa kuperekatu, kupatsa ndi kuyika, kupatsa nkuyika. Mwapereka chani kwa Mulungu wanu? Mwakonda za dziko lapansi kapena mwakonda za Mulungu? Mulungutu akunena kuti tinkonde. Nthawi zambiri pamene tikukamba za Mulungu, kaya pamene tikupanga zopemphera, anthu amatopa, anthu amanyinyirika mtchalichi. Ine ndaonapo angakhale kutsekula Radio Maria kumene anthu amanyinyirika, ali Radio Maria. Anthu mwinanso pamene ndikulankhula pano, wina kuwangofika pa WhatsApp, wapeza kale kuti pali bambo Rapozo akulalika pamene pali zatilankhuleni Ambuye. Tazichotseni zimenezi. Kufuna za pa dziko lapansi, kufuna za manyalo, kufuna zokondweretsa. Mudziwe kuti kuli kukondwera kumeneko. Mukakondwera kondwera pa dziko lapansi pano, kupanga za pansi pano, zimata yayilekayi. Ine ndimalankhula, bambo Rapozo amalankhula kuti yayileka, ndikuti zakutha za pa dziko lapansi. Tikonde zake za Mulungu, zopereka zathu zikhale zomkondweretsa Mulungu. Mtulo wanga ndi wotani pamaso pake pa Mulungu? Masika anga ndapereka motani? Abale anga okondeka, timalephera kuchita zimene Mulungu akufuna, koma tipereke zimene Mulungu akufuna kuti Mulungu akondwere. Lerolo mawu athu atobiti oyamba akukamba za chikhulupiriro chimene tiyenera kukhala nacho, makamaka ife azibambo, chimene tiyenera kukhala nacho kwa amayi amene tili nawo, kwa banja limene tili nalo. Alipo anthu ambiri amene anakwatirana, anthu anavina, anthu anadiga, anthu anasekerera, anthu anamwa, koma kapezeni lero m'banjamo muli zambiri. Kafikeni lero m'banjamo mukaonemo muli kusiyana kosiyanasiyana. Ana akupanga zawo, makolo ena akupanga zawo. Tobiti ndi banja lake anaona zovuta. Tobiti anapanga khungu, sanaonensoyi pa zifukwa zina, akuti kachina chake chinamulowa m'masomo mmene mawu awo yamba tamverera muja, ndipo kenako akuti maso ake sanaonenso, sanagwirenso ntchito, anangokhala chichongokhala. Nthawi imeneyi ndi imene mabanja amafuna kuti atsatane, chifukwa paukwatitu anthu amalonjeza, pamatenda tizakhala limodzi, pa mtendere tizakhala limodzi. Atobiti ndi akazi awo analonjezanso mpaka nachiwa kutulekanganya, chiyawo chake akuti mpaka nachiwa kutulekanganya, chizatisiyanitsa ndi imfa, izatisiyanitsa pamavuto. Kodi mzanga akaduka mwendo? Kodi mzangayu akapanga motere? Kodi mzangayu akaduwala kongokhala pa mphasa ndi zatani? Alipo mabanja ife taona kutha zaka zambirimbiri mkazi akudwazika mwamuna ake pa bedi. Taona ife mabanja ife kutha zaka zambirimbiri mwamuna akudwazika mkazi wake pa bedi, nkumakhala nthawi ndi chikondi chimene Mulungu amafuna. Tobiti ndi mkazi wake chimodzimodzi. Iye walandira khungu, akulephera kugwira ntchito. Mkazi wake wapeza ntchito ndikumapeza tizinthu todyesa pakhomopa, koma taonani, Tobiti akunkayikira mkazi wake, watenga kuti izi, wanyamula kuti izi. Tikhale mchikondi ndipo tiziwauza akazi athu kuti akazi anga, yayi ndithu, motere motere mwaubwino. Koma Tobiti lero wayamba kumganizira mkazi wake, wapeza bwanji? Zili m'mabanjamo, mkazi asagule tu dress, iwe hule, watenga kuti dress imeneyi? Mkazi tu ndikuti asagule mbale, iwe wazitenga kuti zimenezo? Mkazi asavale nsapato, iwe watenga kuti zimenezo? Mbanja mukhale chikondi. Bale yanga kondeka, tisamalire mabanja chifukwa ndi chida chachikulu chimene Mulungu amagwiramo ntchito. Mulungu amatumamo anthu ake, Mulungu amayikamo zipatso zake. Lero mawu athu ndi amene kuti zake za Mulungu zikhale zake za Mulungu. To